Estudante bolseiru husu governu estabelese atendimentu pasaporte iha Reinu Kamboja. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun Bendito dos Santos Freitas, durante vizita Reinu Kamboja, hasoru malu mós ho bolseiru timoroan sira ne'ebé estuda hela iha Universidade Kamboja, inklui hasoru malu mós ho profesór voluntáriu sira husi Sentru Edukasaun AHA iha Kamboja. Estudante sira kontente hasoru governante ne'e, maibé sira mós husu governu atu estabelese atendimentu pasaporte iha Kamboja, nune'e bele fasilita sira hodi renova pasaporte. Dezafiu ida ne'ebé mak ami enfrenta loloos nu'udar estudante ne'e maka pasaporte ne'e rasik. Dala ruma ami hanesan kuandu pasaporte hanesan atu mate, ami tenke fila la'ós Timor ka lae. Ho tikete ne'ebé mak karun la halimar. Ne'e ita ko'alia onestu ba ami nu'udar estudante nian. Entaun ami tenke fila fali ba Timor. Entaun iha dalan seluk ne'ebé maka antes ne'e iha ami-nia grupu primeiru ne'ebé mak mai ona. Maibé sira ho tempu ne'ebé hanesan nafatin. Signifika sira tenke fila fali ba Timor, tenke pagamentu fali. Entaun agora komunidade komesa aumenta iha ne'e ona. Entaun buat ne'ebé mak ami hakarak loos atu Sua Exelénsia, atu bele hetan fali ami-nia be aspirasaun ba iha futuru ne'e maka at least iha ema barak ne'ebé maka, ema balu ne'ebé mak bele mai prosesa ami-nia pasaporte, atu nune'e ami labele, la presiza fila tan fali ba iha ita-nia nasaun. Kontente, tanba hanesan timoroan, bele iha aman ida ne'ebé ke mai vizita i fó hanoin, fó motiva katak presiza prepara an ba futuru ne'ebé ke mai. I ami hanesan fó forsa mai ami katak ami iha ne'e la mesak, maibé ami iha aman ne'ebé ke tuir ami, fó hanoin ami, i suporta ami katak ami mak futuru ba nasaun. Embaixadór Timor-Leste ba Kamboja, Hermenegildo Kupa Lopes hateten, sira konvida estudante sira atu hasoru malu ho Ministru Negósiu Estranjeiru, hodi bele hato'o sira-nia preokupasaun ne'ebé sira hasoru. Sira hetan bolsa estudu husi governu Kamboja mak fó, ne'ebé sira balu kala fila ona, estudante sira remata sira-nia eskola, balu agora servisu hela iha ne'e, iha Kamboja, sira balu mak fila ona ba Timor. Ne'ebé iha ne'e mós iha AA Education, timoroan sira ne'ebé ke sira mai iha ne'e atu mós aprende ema nia língua i aprende tan mós eskola, sira-nia ko'alia inglés kapás tebetebes, kona-ba oinsá atu promove ita-nia kultura ne'e, sira mai iha ne'e balu ba iha provínsia sira-ne'e. Oinsá para atu rona to'ok kona-ba progresu i buat hotu, oinsá para señór ministru para fó hanesan esperansa mós ba sira. Ministru Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun hateten, daudaun ne'e halo hela koordenasaun ho Ministériu Justisa kona-ba estabelesimentu atendimentu pasaporte estranjeiru. Kestaun ba atendimentu ba pasaportes ba estudante sira ne'ebé ke estuda iha rai-li'ur, iha estranjeiru. Neste momentu, Ministériu Negósius Estranjeirus halo hela kooperasaun servisu hamutuk ho Ministériu Justisa atu bele haree situasaun atu atende pasaportes ne'e. Mekanizmu ida-ne'e, mekanizmu ida tékniku ne'ebé ke iha interministeriál i ha'u hanoin Ministru Justisa, doutór Sérgio Hornai, haree hela atu responde kona-ba situasaun traballadores, no mós ita-nia estudante sira balu iha Inglaterra nian, i pedidu ne'e mós mai mós husi embaixadora ba ita-nia misaun iha Canberra, Austrália, embaixadora Inês, kona mós ba traballadores sira. Ne'ebé ita sei haree ba situasaun ne'e, i situasaun idéntika ka hanesan, ita haree kona-ba ida agora daudaun levanta husi estudante sira-ne'e, tanba ne'e prioridades ba ita-nia atendimentu ba sira, ba ita-nia sidadaun, ne'ebé ke importante para atu bele garante ba sira asisténsia, atu sira bele hetan pasaporte, nune'e sira-nia mobilidade iha ne'e bele iha livre i labele iha difikuldades ba sira-nia movimentu. Ne'ebé parte ida-ne'e kooperasaun téknika, ne'ebé ami-nia nivel be Departamentu Legál, husi Ministériu Negósius Estranjeirus, sei servisu hamutuk ho Ministériu Justisa, atu haree took mekanizmu ida ne'ebé ke atu fó atendimentu integradu, graduál, no mós asesivel ba ita-nia países ne'ebé ke timoroan barak ba, no mós embaixada sira ne'ebé ke timoroan destaka, sira estuda iha ne'ebá, hanesan daudaun iha Kamboja ne'e. Daudaun ne'e bolseiru timoroan ne'ebé hala'o estudu iha Universidade Kamboja hamutuk na'in 10, ne'ebé eskola iha área hanesan teknolojia informátika, bisnis komérsiu no relasaun internasionál. Nune'e mós profesór voluntáriu sira husi Sentru Edukasaun AHA iha Kamboja nian hamutuk na'in-ualu. Benvinda Ximenes, GMN.